Iko kan tu. Uda. Da. Oh, Da. Uda kanduang. Dia, Nur. Dari tadi diimbau-imbau, dak mandanga doh, asi jo jo handphone. Apo bana dicaliak di handphone tu, ado nan labiah rancak dari bini Uda ko? Eh, ndak ado lah. Tetaplah bini Uda nan rancak. Iko asik, apo, caliak barita, anak pakai jilbab ditangani di ayahnyo. Dek baa tu? Iyo, anaknyo pakai jilbab. Lah namuah anaknyo pakai jilbab, ditangani pulo di ayahnyo. Ndak batea-tea urang ayah ko mah. Eh, tu salah tu mah. Kini dari pemerintah paling tinggi, yang paling atas sampai paling ka bawah tu dianjurkan anak-anak tu bajilbab kini doh. Bakaruduang pai ka sakolah. Iyo, batua tu. Tu baa kok ditangani lo? Iyo, baa ndak ditangani. Anaknyo laki-laki pakai jilbab. On. Tapi ti lah awak ciek, Da. Buliah, Da? Apo tu? Awak ka pai baranang. Apo tadi? Dah pitih. Pitih? Kenapa pitih? Kacau pai baranang jo kawan-kawan. Pai baranang? Ndak pernah-pernah pai baranang, kalau tak pai baranang pulo. Ya lah, sih saketek dah. Pai baranang awak ancak bisuak samo kawan-kawan nah. Dah salangsing macam iko, ha, dah langsing mayo pulo lah ka nak baranang jo. Kok ukuran badan ko ndak cocok dah, jo tinggi jo bareknyo, ha. Harus baranang awak biar cocok ukuran tinggi jo bareknyo. Eh, dah tahu, Nur. Lumbo-lumbo tu tiok hari nyo baranang lah. Ndak aja kurih-kurih badannyo dah. Mai udah aku pilik bana. Ancak pai lalok lah. Eh, kama tu? Suko capek bana pai lalok. Tu ka manga lai. Pitih ndak dapek. Pai baranang ndak jadi bisuak. Ancak pai lalok lai. Sok ka pai ka pasa. Duduaklah siko dulu, tagageh bana ka lalok. Apo jo lai? Iyo ka pai ka pasa bisuak pagi? Iyo, baa tu? Apo nan ka dibali bisuak pagi ka pasa? Manga nan ka dibali lo batanyo. Pitih tu ancak bisuak kaluaan pak bisuak pagi. Isi dompet Nur tu panuah-panuah. Sadonyo ka dibali, bareh ka dibali, minyak ka dibali, sagalo lauak ka dibali. Banyak nan habih di dapua tu. Ah, kok iyo ka pasa, Nur, bisuak pagi, bali buah-buahan dih. Bali buah? Ndak pernah-pernahnyo Uda minta bali buah. Untuak a di Uda buah tu? Kan rancak makan buah tu. Sehat mah kalau makan buah. Bia kulik Uda ko barasiah, mangkilek, muko ko cincong gitu kan. Rancak kalau makan buah mah. Biar kinclong. Eh, hei, tantu di Uda. Baru satiok hari makan buah. Ndak ado lo kinclong-kinclong mukonyo doh. Tetap jo bantuak baruaknyo. Ndak ado barubah doh. Bantuak baruak? Iyo, bantuak baruak ndak. Main pun. Sagagah ko lakinyo kecekan lah bantuak baruak. Ayo lalah leh bini ko.